Ahem arlo sido. Cepatu yo dia aja mata do. Dan Kardom lapen anutin sami chini lo patimer lang isi incident sami ke phonang lapen ning duk pigan lo adim la ke jirikin deng PS ke parlo mukro ke manathu ada 5 am lom isi truck illegal hormu ke ban pangtek thek the amuni tum sami ke bang hut forest guard checkpoint lo sami ke pasang lo lapen guard tum forest guard tum sami ke check hut illegal hormu thek ponong lo laso hut pang thek thek the amuni tum sami alang tum napak punon hele punon ulai pen si latum forest guard pen la pang thek thek the amuni angbong sami chiting kheng hut on duty inut bidasing lek thi forest guard alang li apran sami damnang kok lo lapen ning duk pi kan lo lapen bangpho la illegal mate pang thek thek the amuni tum sami apran dam lo lapen la un an ge labang so apu thak sami un an ki strict action sami en vek nang polapen ilitum sami justice long nanji lapen lapuson illegal remove kewan ilitum anathu illegal remove sami nep ke duolo ke nep bang ke duolo ilitum forest guard atum stami bons stami lapuson akes mati incident stami phupelang stami non ko puson pen nong unfortunately lapuson incident stami phunang ko lo ne lake ningduk pi kan lo lapen Meghalaya suarlo supin su tum stami ke charlie atum stami un an ke nalitum hemarlo donoi un pulutang te hongchoni kang ni athi ke non situations stami mege lang lapen worst pick lang lapen jok sipin ya son problem do pulutang te hudak KSA silong KSA tum stami beer tag non alang li tum stami un an ke kerap jipan stami bori pola pen chuning ri lo nang li tum stami un an ke chirig non lalo lapen isi chuning ri bang ke lalo nalitum jong si Meghalaya ke dam ji planning do pulutang te nalitum dami ke da noi athi situations stami me lapen hadak Meghalaya ke charlie atum stami kewang ji pulutang te ning hang pen wangi dang net lapen police tum stami than pachini tha lapen KSI tum stami than pachini noi athi ai mena vehicle mate mena bike do ada frang wangji ke matha do pulutang te wangi dang ni athi non situations stami worst pikan kopi tong keciplang pone thangna chini ne nasingun an ke cherik non be safe gari motor anta ada itu mukro itu bidu fis long tak kai lablu sita lada ka bangke non anta amek prang prelang non anta lada ke dam de lang yok ta lada itu DC do SP do las ahem arlo sido cepatu yo dia aja mata do ta non anta hadak jok tak ko aru ya fan ninghang helak pulote lake iltum chini melo dake Assam police lapen Assam government ke iltum karbia khai phan ke lake nangke langrem nangka ngon he mate koina so pusan sil iltum hananga chenne